Bhante, vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbarogavināsāya sabbantarāyavināsāya sabbabhayavināsāya sabbaupaddavavināsāya bhave dīghāyu dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dutiyampi bhante, vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbarogavināsāya sabbantarāyavināsāya sabbabhayavināsāya sabbaupaddavavināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Tatiyampi bhante, vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbarogavināsāya sabbantarāyavināsāya sabbabhayavināsāya sabbaupaddavavināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi ceva niyuñjanti rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyametthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, cakkhuṃ ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinneva sayāneva yāvadesa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbantarāyo upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvinasane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhitvā yepime sattā tibhavamuttakuttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅge sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogā vūpasamo, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Puratthimasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto cāye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Nakkhattā yakkhā bhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogya sampatti, sagga sampatti meva ca, atho pi nibbāna sampatti, iminā te samijjhatu ti. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe Natthi saṅghabalavattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasoti. Sabbītiyo. Puja utsarga. Mayaṃ bhante saṃsārakantara dukkhato muñcitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya imehi pupphehi dīpehi dhūpehi gandhehi paṇītehi āhārehi khādyabhojjehi vividhāni upacārena buddhapāmokkhassa sīvare mahātherassa uddisse dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi imehi pupphehi dīpehi dhūpehi gandhehi paṇītehi āhārehi khādyabhojjehi vividhāni upacārena buddhapāmokkhassa sīvale mahātherassa uddisse dānaṃ dema pūjema pūjema. Tatiyampi imehi pupphehi dīpehi dhūpehi gandhehi paṇītehi āhārehi khādyabhojjehi vividhāni upacārena buddhapāmokkhassa sīvale mahātherassa uddisse dānaṃ dema pūjema pūjema pūjema. অষ্ট পরিষ্কার সহ সংঘদান উৎসর্গ। Mayaṃ bhante saṃsārakantara dukkhato muñcitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya paralokagatassa ñātissa uddisse imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi paralokagatassa ñātissa uddisse imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema. Tatiyampi paralokagatassa ñātissa uddisse imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema pūjema. অষ্ট পরিষ্কার দানের অধিষ্ঠান। Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu.